what the fuck. ¿Quiénes eran? Okay, I know this is a really bad idea, but I'm already here. La flexión, yo me acuerdo que Yandra hizo una flexión en Minca que era Yandra militar. ¿Qué tú hiciste? Right. Extreme noses pounces on you. Ooh, you're so warm. Hola. Couldn't help but notice your balls from across the floor. Alguien aquí. Yo estoy aquí. Unzips your baggy. Pensaba que se había ido disco porque como Sam también había dicho algo así como que se fue. Está bueno, yo creo que Pandra se hizo la flexión militar esa. Que a mí me gusta hacer ejercicio, pero me da mucha pereza y demasiada pereza hacer ejercicio. Yo no puedo hacer flexiones militares, no puedo hacer flexiones militares. No te puedo ¿Y hacer. por qué no? Please adopt me. Yo no tengo mucha fuerza en eso, se requiere fuerza en antebrazo. Yo no tengo fuerza en antebrazo. Yo tengo fuerza en tríceps en los pechos. Yo no tengo fuerza en bueno, en los bíceps. ¡Mierda! Elephant green screen effect.